Mina olen Leo Luks, filosoofiaõpetaja ja filosoofiaolümpiaadi korraldaja. Juba 2004. aastast korraldame olümpiaadi. Kutsun kõiki noori üles osalema filosoofiaolümpiaadil. Selleks pole tarvis teha muud, kui kirjutada üks kodune filosoofiaessee. Valida saate 4 teema vahel ning teemad ja ka mitmed lisamaterjalid on üleval teaduskooli koduleheküljel, kuid samuti ka meie Facebooki lehel. Miks ma teid kutsun olümpiaadil osalema? Mis on selles vahvat? Varasemate aastate osalejate muljetest võib kinnitada, et see sündmus ise on olnud kõigi jaoks väga vahva ja arendav. Juba eelvoorus osalemine aitab teil kindlasti mõtteid koondada, oma abstraktset mõtlemist arendada sellel teemal, millest te kirjutate. Kui teil on õnne, siis 10 paremat eelvoorues tööautorit kutsutakse märtsi lõpul Tartusse olümpiaadi lõppfooru. Lõppfoor on väga põhjalik ja tulvil mitmekesiseid sündmusi. See kestab 4 päeva. Algul 2 päeva võtavad aega koolitused paremate Tartu ülikoolide õppejõudude käe all ning seejärel on 2 päeva võistlusprogrammi, mis on ka selline põnev ja mitmekesine. Lisaks essee kirjutamisele võisteldakse muuhulgas näiteks ka väitluses paarikaupa. Ning teil on aega oma vahel tutvuda ja sõbruneda. Lisaks selle sündmuse sisulisele toredusele käivad olümpiaadiga kaasas ka mõningad välised hüved. Näiteks on lõppvooru 5 paremat õpilast saanud läbi aegade soodustusi ülikooli astumisel. Millised need sellel aastal täpselt on, see on veel täpsustamisel. Kuid kõik lõppvooru pääsevad gümnasistid saavad ka ilma eksamiteta kutse Tartu ülikooli filosoofiat õppima, kui nad tahaksid seda eriala valida. Kõige operatiivsemat infot saate meie Facebooki sündmusest, nii et liituge sellega ja kutsuge sinna ka sõpru liituma, kes veel ei tea meie üritusest. Ning lõpetuseks soovin teile jaksu ja püsivust essee kirjutamisel ning ka seda, et teie essee tähtajaks valmiks.